Hermano, kamisaki, hermano Roberto, jallallaki, walik purt'antaxa. Jallalla, hermana Carla, nanakaxa jichhür purt'anap, ¿no? Mä aniversario utjani aka sábado 12 de octubre, ¿no? Ukat nanakaxa jutawayapta visit'iri, inacha nanakaxa arst'anawapxirista, ukata, a ver, jawillt'awapxarakirista, ¿no? Comunanakaru, markanakaru, ukhamarakiw utjapxataniw uka uruxa mä feria de ganados, ukana, uka utjapxatani, ¿no? Ukat uka jawillt'añataki, alasirinakaru, ukhamaraki aljirinakaru, wakanak uywapxi aka comunidadnakana, aka marka Murpilar uksa tuqun, ¿no? Ukata nanakaxa jutantawayapta, a ver, awist'iri, a ver, jawillt'iri. Ukhamawa, hermana Carla. Waliki, ukhamax khaysa provincia Pacajes, municipio de Corocoro, marka Murupilar, uksa tuqinwa phuqt'asirakini uka jach'a amtaxa, comunidad phina Sallatiji. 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 P'amp'acht'itataw, hermano. Jall uksa tuqinwa mä marampi utt'asiwip amt'awayapxan, mä feria de ganado, ukampiw amt'awayapxataxa, ¿janicha? Ukhamawa, hermana Carla. Ajá. Feria de ganado ukaxa, maran mä kuti apasirakix uka jach'a qhatuxa. Maran mä kuti ukhamarakiw apasini aniversario de la comunidad originaria phina Sallatiji. Uka apasirakini. Say, ukat ukharuxa apasirakiniwa mä campeonato relámpago, ukaxa apasirakiniwa, anatt'äwinaka. Anatt'äwinaka, ukan anatt'apxarakiniwa, ukhamarakiwa waynanaka, ukhamarakiwa damanaka anatt'apxan, señoranaka, ¿no? Ukaru últimoru anatt'awapxarakiniwa aka wawanaka. Wawanakax anatt'apxañaparakiw, ¿no? Aka 10 marat aynacharu, ukat ukhara naka invit'askapta nanakaxa aka paspa municipio de Jichha qillqantasikta anatirinakar, hermano. Qillqantatäxarakich anatirinakar. Janiwa, sábado alwataw qillqantatäxani, alwata las 7 ya las 8kamaw qillqantatäxani. Ukuru. Pachpa, ukhamax taqiniw jawillt'atapta jilanaka kullakanaka, aka pachpa provincia Pacajes tuqit purt'apxasmaw qillqant'ayasiri, anatt'aniñan premionakas khuskat wakicht'atapachaw, ¿janicha? Hermana, katuqt'añan hermana Asunta, kamisaki, buenas tardes, walik purt'antax, hermana. Bien, hermana. He venido a visitarle, a conocerle por primera vez, hermana. Qué bien, bienvenida, hermana. Y eso se va a llevar el 12 de octubre nuestro aniversario y que siempre llevamos cada año. Cada año, ¿no es cierto? El campeonato y también se les invita también a los que vienen a vender las comidas, también pueden venir a vender sal. Hay veces nos quedan lejos para ir a comprar. Exacto. Entonces ahí llegan muchos y se les invita a todos los aledaños para que puedan vengan participar. A participar al campeonato, a hacer la compra de los ganados. Ya. Y serán bienvenidos. Ajá. También, bueno, pues los productos de diferentes artículos, bueno, pueden venir a vender también, ¿no es cierto, hermana? Sí, hermana, porque por eso nos llega, nos queda lejos y ahí van a estar todos y nos queda cerca para llevarnos también, hermana. Qué lindo, hermana Asunta. Ukhamax taqiniw jawillt'atapta jilanaka kullakanak. Uka jach'a qhatux kunürus phuqt'asin, hermana Asunta? 12 de octubre. 12 de octubre. Sí, 12. Sábado 12 de octubre. Sábado 12 de octubre, hermana. Ukhamax purt'añan, khitinakasa uywanak aljt'asiñ munapxarakta, wakanak jikhiwayañäni, iwijanaka, qarwanaka, khuchinaka, wank'unak taqikunampi, jall ukhamat jichhapachanakan wali irxattatawaychaxa aka marka tuqinakan jilanaka kullakanak, ukampirusa, uksa tuqinakan anchhitpachax wakanakax ña lik'thapitächixay, akax sasini qhipachanaka sañatiraktan, pero ukampirusa aljt'asirix sapawayañän, khitinakasa aljt'asiñ munapxaraktan, inas mä juk'it irxattatakirakini uksa tuqinxa, aka ferias anuales tuqinakaru walipin sarantañatipxi, waka mañasunaka, waka kharinaka, jall ukhamat. Jumanakasa chikt'atäpxaraktaw, jupanakasa chikt'arakiñän, kun yaqhipachanakaxas munañanakaparuki apaqaniñ yatxapxarakwañam waka kharinakax. Ukanakax janiw askïkarakit, mä conciencia utjarakiñapaw ampi, jupanakampi, khitinakatixa, jilanaka kullakanakax uywanak awatipkax janiw jasakit provincianakan. Pä marat, kimsa marat, hasta 10 marat suma wakas jilsutax uñjarakwa, qawqharukis aljatak llakisiñjamarakiw uksa tuqinakat, ukhamax purt'añän, uksa tuqirus alt'asiris, aljt'iris sarakñänampi, ukatxa, hermana Asunta, kawkhatsa El Alto markat jutawayapxiristxa khaysa, kawkhat jumanakax jach'a qhatu phuqawayapkät uksa tuqirux, kawkhitats jutarak autox, hermana? Cruce Villa Adela, hermana. Ah, Cruce Villa Adela. Cruce Villa Adela, sí. Ya. Para el municipio Corocoro, para, va a Corocoro, quedarse ¿Desde qué hora va, hermana? Vallivian. Ajá. A las 6 de la mañana, 5 de la mañana ya llegan los ganados, hermanas. Los que vienen de lejos ya están hasta 5. Nosotros ya vamos a estar recibiéndoles desde las 6 de la mañana, hermana. Ah, ya, listo, hermana. Entonces, todos están invitados. A ver, hermano, qhanañcht'akipiniñan aksa tuqir, hermano Roberto, ukhamaxa aksa tuqinxa, ñamakisa, taqin manq'a phayanakas jawillt'ataraki, ¿janicha? Siemprepini, hermana, manq'axay nayraqatanchi, hermana. ¿No? Entonces, Tata Diosan bendición para siemprepini, uka jan manq'ataniraki sarnaqañamäkit, ¿no, hermana? Entonces, uka estenakan, mä utjixa, Coronakan utji, aka Murupilar, uksanakan, aka aksa tuquts, Altots, como La Paz tuquts, jutapxaspa sirisna, mä aljt'asiri, ¿no? Kuna mä estenaksa, kuna fideonaksa, azucaranaksa, ukhamanaksa, aljt'asir jutapxaspa sasa, na ruwt'awayta, jawillt'awayta, hermana Carla. Ajá, akata tuqinxa, hermano Roberto, alt'asiña kinit, jan ukax yaqhip pachanakaxa, muxsachunak apawayapxarakir, kullakanak jilanakas, chhalaqt'asinicha, aka pachanakanxa, utjaskarakis muxsachumpi, ch'uqimpi, jawasampi, jan ukax kun ch'uñump tuntampi, sasin yaqhip pachanaka alaqt'asiñan sapxi, chhalaqasiñan, rukt'asiñan sapxarakiw. Ukanakax utjarakirit, janirakicha, hermano? Ukanakax utjaspaya, utjaspaya, taq jupanakaya, uka layku jupanakax invit'apxta, ukat jutantapxañapay, nanakax suyt'askapkawa, taqpachaniru, negociantenakaru, ukhamarus aljt'asiri, ukhamarak alaqt'asiri, ukhamaru, hermana Carla. Kunjaskis, uka amtanakax sarant'añ wakisita, wakisispay. Nayrja pachanakaxa, achachila awichunakasa, jilanaka kullakanaka, jupanakaxa ni qullqi uñt'apkänti, ni qullqimpis alasir sarapkatanti. Rukt'asiniñan, jan ukax chhalaqt'asiniñan, jall ukanakay utjäna, ukat ukanakax yaqhipa municipionakan sarant'ayataskarakiwa, pero wakisipinispaw ukamp sarant'aysna, aka pachanakan kutxay kun taqikuna sirxatat utjaraki, janiw askïkarakitampi, kun thithiñjamarak yaqhip pachaxa, jall ukhamakiw yaqhip pachaxa llakt'asisas jikxatasxaraktan, ukat uka tuqinakaru sarxaraksnan sasinaka rukt'asiña, yaqhip pachanakax kun t'ant'amp juphampis chhalaqt'asip, alaqt'asipxay ukhamawampi, mäk'it jup qutt'apx, ukat mä t'ant'aw sasin, mä khum, khum, khum chhalaqt'asiñ yaqhipanakaxa yatipxarakut. Yaqhipanakasti yatipxi, ukhaysa provincia Loayza tuqin jilpachaxa apst'asiñ yatapxaraki, uka k'isanaka, uka durazno muntarata wañaratanaka, kamsatas ukax, hermano, durazno k'isanaka, ¿janicha? Qhulu k'isanaka. Qhulu k'isa, kamsataxi, hermana Carla. Ukanakas, ajá, ukat jall ukanaka, ukat ña mäkipxarakiw akaxa, muxsachunak, sañäni naranjas, mandarinas, ña mango uñstanirakiwampi, jupanakarus jawillt'arakiñan, jupanakas purt'apxarakispa uksa tuqir aljt'asirisa, ukat ruks rukaqt'asiñan, ukatxa apaniwayapxarakispa juyranaksampi, jichha pachan, jichha maranxa, ch'uqix achuqt'awaychixay, ukat yaqhip pachanakax kun ch'uqix ña linkintxarakis kamacharaki sasin, kun apxart'asiwañan, jiwasa sarañan, janit rukt'kitasman sasin, ukhapiniw rukt'asiñan, ukat yaqhip pachanaka aljit'siñan, aljitakïniyampi, jall ukhamaw yaqhip pachanakax jiwasatjamaskarakiw, kullakit nayaxa, ch'uq apaniwayt, janit chhalaqt'asnan rukt'asnax uka muxsa t'ant'ampi, jan ukaxa muxsa akax sañäni mangomampisa sasin, yaqhipanakax jis rukt'asiñäni sapxiwampi, jall ukhakiw jiwasanakax juma nayraqatar sartayaraksna, jall ukhama amtanakam sarant'atax utjapinpan sañän. Ukhamax jilanak kullakanak taqiniw jawillt'atapta aka jach'a qhaturu feria anual, maran mä kutikiw uka jach'a qhatuxa phuqt'asirak, ukatxa purt'añän, alt'asiniñän, taqikuna uksa tuqin utjarakinampi, ukat aka pachpa wakichaws ist'apxarakiw uka alakiperos jupanakasa, alt'asirinakasa, comerciantes, abarroteras, yaqhipanakax jach'a camión, autonanaka utjarakampi, may sarantawayapxix, taqikuna apxatawayapxix uka jach'a autorux, ya hasta alt'asir sarantapxarak, jumanakas jawillt'atäpxarakta, uka jach'a qhatur purt'añän, aljt'asiniñän sasinampi, sint'asipiniñän jiwas taypit, yaqhip pachanakaxa, kun jis jilxattatapi, taqikuna kasta manq'añanaka, comidas enlatadas, ensachetados, luratanaka, uka empresarios taypinakat, ukanaka wali thithiñjam yaqhip pachax, pero nuestra agricultura, nuestra producción nacional jistanwa, ch'uqinak achuyastan, ch'uxña verduranakaxa, janiw jilxattatäkiti, llakisiñjamaw jilanak kullakanak uksa tuqitxa, kunapachatix Villa Dolores tuqir purt'awayktan ukhaxa, chaninakapax wali juk'akiwa, mä arroba sapintanwa, zanahoria 15, 20 bolivianos ukhankakiw jilanak kullakanak, ukatxa nabo ukax 10 a 15 bolivianos, jall ukhamanakaw utji, pero uka wali thithiñjam, jiwasanakan akax achuyatanakasaxa, jilxattarakispay, ¿no? Pero jiwaskamay akhamat yanqhachiraksnax, pero khitinakatix apan fideo, azúcar, aceite, ukanakasti empresarionakay. Ukatchi uka empresarionakax munañanakaparuy jilxattayxapxix, hermano Roberto, uka wali thithiñjam yaqhipachax. Hay veces, hermana Carla, ukhampiniskarakiwa, ¿no? Hay veces munañapaki apnaqapxaraki, jiwasarusti janirakiw precionakas kuna articulonakas jiwasanki ch'uqi, ch'uñu, ukanakas janiw, uywanakas kuna wakanak, uwijanak, janiw precioparux alkistut, ¿no? Ukhamaw, say, ukhamar, pero si hasta ukhama kamachkarakiñän, ukhamay nayraqatar sarantkañaki, ukhamakispaw, hermana Carla. Jumanak tuqin ukhamaraki jayu utjarakixampi? Say, jayu, provincia Pacajen jayu utji, ukat nanakaxa kaysa, jayu maru nanakaxa invitaskapta jayu apanipxaspa sasa, say, uywataki, ukhamaraki jiwastakis, ukhamay ukanak invitaskapxarakta, ukhamarakiw uksanakan utjiw provincia Pacajenxa, lurapxarakiw ñiq'i phukhunaka, ¿no? Ñiq'i phukhunaka, ñiq'i platonaka, ukanak lurapxa, ukanakarus jawillt'ataskarakiw, hermana Carla. Jawillt'añän ukhamax, khitinakas uka cerámica satächixayanicha, lurt'añatipxaraktan phukhunaka, jik'ichinaka, junt'um calderanaka, ukat jilata Javier, kunsa lasiniñän uksa taypitampi, palatonak staxaya, jaruchinak, ñiq'ita lurt'atanaka utjixampi, ukat ukanaks apaniwayapxasmana, ukanaks alkt'asirakiñän, alt'asirix sarant'arakiñän, sasin. Yaqhipachanakasti ukanakampach irxatayasxapxi, ukanaka askïkarakit, mä conciencia personal ukax utjarakiñapaw, jilanak kullakanak, ukaw yaqhipachanakaxa, uksa tuqit wali lup'iñjamarak, ukhamaxa, taqiniw achikt'atäpxarakta jilanak kullakanak, jallallt'awayañän, ukatakixa khitinakas aksa tuqin walipin wakicht'awayapxaraki, akaxa hermanos, hermanas, autoridades de la comunidad Phina Lasa, Salla Thixi uksankirinaka, mä marampi amt'asiwaykipan. Qawqha maranaks phuqantañän, hermano? Bueno, nanakapa chamarax phuqant'awayaptawa, casi 87 años, ukhamaru sarantkapkarakta, hermana. Aka fundación 1937, chamaraxa 2024, ukat 87 maraxiw, hermana. Aniversario. Jichha aka aniversariopan amt'kipan tata alcalde irnaqaskit janicha, yaqhipachanak wala jayranaka utjaraki. Say, irnaqkarakiwa k'achjata, hermana Carla, nayraqatar sarantkarakiw nanakaxa, nanakax jupamp trabajkapkaraktu, pero hay veces lankt'awsinaka utjarakiw, hermana, ukat hay veces janixay khitis correcto karaktanti, no, hermana, entonces, ukhamarjama k'achjat trabaj sarantkapkaraktu, hermana. Say. Irnaqasipkaraki, kun thakhinakatsa, kunjamak uñjt'ataskarakisa, uksa tuqinakan, hermano, kuna yanapt'anakas perforación de pozos, purxat'akipinispan uk mayiraktanxa. Ukhama, ukhama, hermana Carla, wasur tarde mä ukax purxat'arakiw, ¿no? Ukaxa. Uksatpachat purxat'away. Say, ukar turpa purxat'awarakiw, ukhamapachay cariño, ¿no? Tata Diosan, ukat ukhamarjamaraki, sarant'akirakiñäni, ukham saki nanakas saskapkarakta, hermana Carla. Premionaka utjarakinit anatt'irinakatakix, ña qhanañcht'awayapxarakta, anatt'awi utjan kullakanakatak, wawanakatak, jilanakatak sasin. Ukhamapiniskiw, pero jilanakataki utjani premio, ukhamarakiwa kullakitanakataki utjarakiniw, wawanakatakis ukhama utjarakiniw, nanakax autoridadnakjamax jichha maranxa 2024 nanaka alist'asipkaraktu, ukham nayraqata sarantañataki, porque maran may kutikichixa aka aniversario, hermana Carla. Ukhama amt'asiñax wakisipiniw janicha. Sarant'awaxañäni ukhamax, hermano, taqi chuyma hermano Roberto, jallallt'awayasma purt'anitamata, ukhamat jawillt'irisa, aksa tuqiru, purt'asinkakitawa. Anja, hermano, ukhamata kunch'amañcht'añataki, khitinakas uksa tuqin jakasipxarak, taqi ukanakar, hermano Roberto. Walikiwa, hermana Carla, sí, ukhama nanakaxa jutapxt, ¿no? Ukat janirakiw nanakax armaskapkati, ¿no? Ukat nax agradect'awayraktu aka Radio San Gabriel uksa tuquru, ¿no? Porque siemprepiniw jupax aka radioxa mä cobertura churapxitu jiwasax arst'asiñataki, ¿no? Jiwaskamax parlakipt'asiñataki, siski ukhamaru, hermana Carla. Jallallakipan ukhamax, hermano Roberto Aquino. Muchas gracias. Ukhamaraki, hermana.